tolong. Kalau ada angin walaupun kecil, tapi banyak daun-daun muda yang berterbangan, segera informasi ke masyarakat dan hindari pohon dan baliho. Tidak lama setelah itu pasti akan ada angin kencang. Cirinya kalau ada daun-daun hijau yang berterbangan di jalan-jalan, tidak lama setelah itu pasti akan ada angin kencang. Ya. Pak, posko selain di ini.